faire attention que tu mets les pieds. Par contre, il n'y a pas de lumière. Comment on peut y monter? Pas les escaliers. Mais ça, c'est l'étage du bas, ça. Ouais, bah on va faire que l'étage du bas. Hein. Faire que le bas? Ouais. Moi, je suis bien. Dommage qu'on voit pas assez comme on veut. Par contre, si tu fais pas attention, tu vois, si tu fais pas attention, tu te casses la gueule. Il faut faire très vite attention. Après, dans le bas, il n'y a vraiment rien de fou. C'est plus sur le haut, mais je sais pas si on peut passer par là-bas. Parce que là, bon, faut faire attention quand même, parce que ça se pète la gueule, les escaliers sont là-bas. Tu fais attention, tu mets les pieds, mon cœur. Pourquoi on monte? On va essayer de monter par là-bas, les escaliers. Il y a des petits escaliers là-bas. Où? Ah, mais regarde, celui-là, il mène que là. Mais non. Ah, bien vu, ouais. Ouais, faut juste te faire attention que tu mets les pieds. Hein? Il va passer devant. Tu sais, c'est vieux, hein? Ouais, mais ça me dit pas si c'est pour moi ou pas. Non. Ok, filme là-bas. Là, le truc. Bon, quoi, il y a Je quoi? sais pas. Non, ça c'est bizarre. Eh, y a rien, c'est juste s'effondrer, hein. Ah ouais, je suis dit, ouais. Mais il y a des endroits qu'on peut pas y accéder, par contre, hein, ça je te le dis. Hein. Donc, faudrait qu'on voie. Toi, si tu veux aller à l'étage, vas-y, moi je reste. Mais à l'étage, j'ai rien, hein. Tu peux venir. Hein. Non, je sais pas, Avec moi, on aura accès à une belle vue. Non. Je sais pas, j'ai les jetons. Juste, tu fais attention que tu mets les pieds. Par contre, ici, ils se font pas chier. Hein? Des morceaux de PQ partout, wesh. T'y arrives ou t'y arrives pas? Sinon, je monte. Ouais. Tiens-moi ça. La caméra. Tiens, je te donne le téléphone. Je vais essayer de grimper. Je reprends. Oh, la caméra. Excellent. Donne le téléphone. Ah, ça c'est éteint. Donne-toi. C'est bon pour toi? Ouais. Tu fais juste attention que tu mets les pieds. Il n'y a pas de bête. Mais non. Tant que tu suis, c'est bon. Après, ici, certes, ça peut faire un beau shooting photo, mais. Ouais, c'est vrai qu'ici, ça peut faire un beau shooting. Ouais, c'est pas mal, ouais. Faut juste faire attention que tu mets les pieds, quoi. D'accord? Bah, pas tomber dans un trou ou je ne sais quoi. Parce que bon, on sait jamais. Je te dis, il y a des gens qui sont déjà bloqués ici. Ah oui, si, oui, c'est fort probable. J'ai peut-être même des prostituées. Je sais pas. Non, mais ici, oui, je suis déjà venu, oui. Mais disons sans plus, quoi. Ouais, déjà avec là, on a déjà un peu plus de clarté. Parce qu'en bas, pas se mentir, c'est pas terrible. Hein. Ouais, au troisième, tu peux pas en fait. Non. Non, ça a été bloqué. Attends, de toute façon, je vais vous montrer. Dis-moi ta vidéo, rassure-moi. Ah si, il y a du son. Voilà, la lumière, j'en ai plus besoin.
En fait, oui. Tu vois, c'est ce que je vais te montrer. Voilà, tu vois ça? Ici? Ah. C'est ce que tout à l'heure je te montre en photo. C'est pas ici que Nico il a fait sa photo? Si. Si. Mais regarde ici, en fait, c'est là que je te montrais tout à l'heure. La photo que j'ai vue sur internet, tu vois. T'as les marches. Et t'as même ce bazar-là, où il y avait les trucs... où carrément ici, tous les gens avant de danser. Ouais. Les gens, c'était ici, ils dansaient. Là, t'avais les marches, t'avais même une barrière et tout. Je les ai en photo de toute façon. J'ai tout en photo. Donc voilà. On te voit. Hein? Oui, ça arrive souvent. Regarde, même... Attends, j'essaie de montrer à la caméra. Ça aussi, ce dessin-là, tu vois. Même celui-ci, on l'a en photo carrément sur Les truc. toilettes, elles étaient là-bas. En haut. Ouais. Ouais, c'est un bon délire ici en fait. Il y a plein de belles choses. Enfin, fais attention parce que des fois il y a des cailloux qui tombent sur la gueule. Non, mais sinon ça va. Après, si tu veux faire le tour, on fait le tour. Hein. Comme ça on arrive de l'autre côté, il n'y a pas de problème. Mais dis-toi qu'ici avant, là qu'on est, avant il y avait des personnes ici qui dansaient tout ça. C'est dingue. Hein. Ouais. C'est un truc de fou. Puis la vue elle est tellement imprenable. Faut juste faire attention que tu mets les pieds quoi, parce que bon. T'as vu la vue qu'on a? Et puis voilà, si tu fais pas attention, regarde. Qu'est-ce qu'il y a? J'ai entendu un bruit.